Быд асыв Ольга Гуляева вайӧтӧ ассис кагасӧ челядь садӧ. Автомашинаӧн зоночка пыр пукалӧ специальнӧй креслоын. Детей всегда перевозим в кресле. Прежде всего, безопасность. «Пристегни ребёнка» нима рейддэз ГИБДД-лӧн сотрудниккез чулӧтӧны кӧть и не сэтшӧм тшӧка, но автолюбителлез одзлань дзугӧны законӧн сувтӧтӧм правилоэз. Кыскалӧны ассиныс челядьнысӧ автомобильнӧй креслоэзын ременьтӧг. 15 сувтӧтӧм автомашина коласісь дзир ӧтік постовӧй экипаж аддзис водителлез коласісь кык нарушителӧс. Мый ӧддьӧн гажтӧм, ӧтік нарушительыс ны коласісь том мам. Всего нами в утреннее время было проверено 15 автомобилей. Выявлено два нарушения правил перевозки детей. У остальных водителей дети перевозились в соответствии с соблюдением правил дорожного движения. Отделом ГИБДД руководители образовательного учреждения были предупреждены о том, что в утреннее время сегодня будет проводиться рейд. Были размещены объявления, информация была размещена на сайте образовательных учреждений. Но, тем не менее, как мы можем видеть, водители продолжают игнорировать соблюдение правил дорожного движения. Даже несмотря на то, что у большинства из них детские кресла есть, но говорят, что не могут заставить детей быть пристегнутыми в этих креслах. С моей точки зрения, здесь все-таки нужен личный пример. Если родители сами не используют ремни безопасности, то, конечно же, им трудно заставить детей пристегиваться в детских креслах. Колӧ содтыны и сійӧ, мый административнӧй правонарушение понда нерадивӧй автолюбительлӧ штраф лыддиссьӧ 3000 руб, мый унажык челядь понда кресло донся. Эта бӧрсянь ай-мамлӧ колас думайтны, небны кресло да используйтны сійӧ аслас предназначение понда, нето вештыны быд нарушение понда 3000 рубӧн. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.